The News Center as in Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, as in ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na do mga tugang Biyernes po ngunyan, petsa 29 sa bulan kan Nobyembre 2024. Ini ang Bareta alas 12, asin kami ang sedong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Marlila Daing Iba. Enot sa headlines ito yung darakulang mga bareta sa lado lokal. Pagrumpag sa Albay Green Guardians Ginibo makali sa aprobadong resolusyon kansang kunang panlalawigan kan Albay dahil sa kakulangan nin pondo asin koleksyon sa quarrying sigon kay Acting Governor Glenda Bungao. Nagkapirang tinampo sa sentro kan Legazpi, isasarado sa agang hapon para sa Christmas lighting sa Battle of Legazpi Monument. Legazpeño pigiimbitaran na maghiling sa aktibidad. Konsyal Alexander Hao, pigpaliwanag ang naging interpelasyon sa resolusyon na ipigbusol ni Konsyal Luis Gutierrez sa pagbugtak ng tempered glass sa mga tricycle. Alkalde Paul Chino Garcia kan ginubatan ng apodan sa Aleco na pailawan na ang mga residensya sa Bubulusan Resettlement Site, mga dokumentos na pigahagad na isumiter na kan bulan panin Oktubre. Sa Bareta Ñato sa lado nasyonal, committee report may kinaraman sa Pogo, piganda na. NBI tulos na isisumitir sa DOJ ang mga ebidensya laban kay VP Duterte. Kongreso and Executive Department ay kasundong tawan insufficienting fondo ang darakulang proyekto kang gobyerno sa 2025. Japan, makuana nin Pinoy taxi driver sa masunod na taon, sigon sa Department of Migrant Workers. Sa Bareta Ñato sa ibang nasyon, 15 katawo nagadaan matapos ang landslide na nangyari sa Uganda. Baretang Sports, hotshots pinamarangkal ang Blackwater Bossings sa pagpapadagos kan PBA 49 Commissioners Cup. Yan ang headlines, ganyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Kinumpirmar ni Albay Acting Governor Glenda Ong Bungao na sagkod sa Nobyembre 30 o sa aga na sana ang trabaho kan 500 na mga Green Guardians sa probinsya kan Albay. Pigpaliwanag ni Bungao na ang desisyon ginibo basado man sa inopobera na resolusyon kan sanggunang panlalawigan kan Albay na naghahagad na rumpaguna ang grupo dahil sa dai na kayang sosteniran ang pasweldo digdi dahil sa hababang revenue na naglalaog sa kaban kan probinsya halis sa quarry operations. Sinabi ni Bungao na kung siya na puton, gusto niyang tapuson muna ang kontrata kan mga ini sagod sa Disyembre 2024 alagad basado man sa pagigipaghuron niya sa nagkapirang department head medyo magabat na sa probinsya ang pagpasweldo din sobra sa 76 million pesos sa nasabing mga empleyado na ang revenue sagod kan Septyembre nasa 53 million pesos pa sana harayo ni Marahay sa target na 150 million pesos ngunya na taon. Dahil lang kaya ni pinagsuwestyon ni Bungao na mamantini ang kabanga kan task force o nasa 250 na magabantay sa pagtransportar ng mga aggregates alagad dahil man pwedeng magpili kung kaya gabusin ni halion alagad pwedeng mag-reapply ang dating membro kay ni. Aminado man si Governor Bungao na may nahiling siyang problema sa implementasyon ng mga polisiya sa quarrying kung kaya iingwahon niyang magbilog ang Provincial Mining Regulatory Board na magrekisa sa dokumentos kan mga mag-apply nin permits sa pagkwari sa pamitisang Kambulkan Mayon. Sinabi ni Bungao na dapat ngunya na Disyembre may linganin paglangkaw ang koleksyon para masiguro na tama ang mga tao na magiging miyembro kan Provincial Mining Regulatory Board Task Force. Sinabi man ni Enro Quarry Division Head Engineer Dave Kua na sa presente
hababa ang demand ka mga graba asin baybay asin day nag-replenish ang mga aggregates na nasa river channel. Mantang nagsayo man ining magsimbag, may kinaraman sa hababang koleksyon kang probinsya sa pagsasabing dapat ang Provincial Treasurer's Office ang magpaliwanag digdi. Kasasigon man kay Kuwa na sa Lunes posibleng may nakataltag na giraray na Provincial Mining Regulatory Board Task Force na magbantay sa palibot kan probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Para mientras na isasarado ang nagkaperang porsyon, kan tinampo sa sentro kan Legazpi sa agang hapon para tauanin dalan ang gigibuho na Christmas lighting sa Battle of Legazpi Monument. Ini ang pinag-anunsyo ni PSO Legazpi Officer in Charge, Octavio Rivero, kung sain poon alas 5 nin hapon, wara nin tutugutan na anuman na bihikulo na mag-agi sa Quezon Avenue Junction LS Los Baños Avenue, Rizal Street Junction F Imperial Street, Quezon Avenue Extension Junction Lapu-Lapu Street, Rizal Street Junction Peñaranda Street, Mercado Street Junction Peñaranda Street, asin Magallanes Street, Junction T. Alonzo Street. Sinabi ni Rivero na posibleng nasa 2 oras na isasarado ang nasabing mga tinampo para sa siring na aktibidad. Mantang hinagad niya sa mga tagsadire nin bihikulo na nakaparada sa Quezon Avenue na halion ini bago mag alas 4 para tauanin espasyo ang mga maatindir sa aktibidad. Tulos man nabubuksan ang nasabing mga tinampo oras na matapos ang nasabing programa. Pigi-imbitaran man ni Legazpi City Mayor Attorney Alfredo Garbin Jr. ang mga Legazpenyo asin ang publiko na maghilingkan pailaw sa nasabing lugar bilang simbolo nin kaugmahan. Sinabi ni Garbin na gusto nindang ipamati sa Legazpenyo na sa ibong kan mga kalamidad asin hagyat na pinag-agihan kan lambang saro, dapat mamatean kan gabos ang espiritu kan kapaskuhan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. Mientras tanto, pinaliwanag ni Konsyal Alexander Hao ang sa iyang naging interpelasyon sa resolusyon na ipigbusol ni Konsyal Luis Gutierrez na naging ganyar sa mga tagsadirin ng tricycle na gumamit din tempered glass. Sigong kay Konsyal Hao, binasa niya ang resolusyon ni Konsyal Gutierrez sa sininagadan niya ng paliwanag dahil ang tabako siya familiar sa nangyari sa Gugon Bypass Road kung saan nagadan ang sarong pasero kan tricycle matapos na uminangat ang steel plate dahil sa sarong truck kan DPWH Sorsogon. Sinabi ni Hao na nasabutan niya ang katuyuhan kan resolusyon na masiguro ang kaligtasan kang gabos alagad para sa iya natatanainot ang nasabing resolusyon kaysa sa investigasyon sa imbweltong kontraktista. Sa pag-ururon man sa konseho, nagpromisa si Konsyal Gutierrez na may sa masunod na simana masangat nin sarong resolusyon para magkondukta ng inquiry sa nasabing insidente maging sa iba pang mga proyekto sa syudad. Sigon kay Hao na makalis ang nasabing interpelasyon niya, nagboto man siya nin uyon o yes sa nasabing resolusyon. Alagad kun ini sarong ordinansa day siya mapabor dahil may kukonsiderar ining anti-poor dahil ta mahal ang kantidad kan pagbugtak ng tempered glass sa mga tricycle. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Newzep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Nakihuro na si Alcalde Paul Chino Garcia sa manihamiento kan Albay Electric Cooperative Incorporated na bako man kuta na magpasko o bago man kuta na magpasko, makabitanan nin kuryente ang mga residensya kan 178 na mga nakaistar sa Bubulusan Relocation Site sa Barangay Bubulusan. Sinabi ni Garcia na Oktubre 28 ka na isumitir na ninda ang gabos na mga dokumentos na pigahandaan kan komitiba para sa pagtakod nin kuryente kaibahan na ang layout plan, load analysis, deed of donation asin iba pa. Mantang naka-install naman ang mga poste
asin kable nin kuryente. Alagad sa ngunyan, wara pa nin ilaw ani sarong-harong sa lugar. Sinabi ni Garcia na sa ngunyan, wara pa sindan nin magiginibo, iyuan mag-follow up sa Aleco sa paagi ni Engineer Wilfredo Arevalo para magkakuryente naman ang mga naging biktima kan bagyong Rolly hali sa Barangay San Francisco asin San Rafael na ibinalyo sa Barangay Bubulusan. Sa iba pang baretang lokal, kaibanan ng Bicol University sa top performing school sa Bilog na Nasyon sa katatapos pa sa ng November 2024 Philippine Nursing Licensure Examination. Ini matapos na makuha ang Bicol University Legazpi ang 100% o 100% na overall passing rate dahilan para makuha ang top 1 performing school sa kategorya kan mga institusyon na may sobra sa sanggatos na examinees. Sigon sa Professional Regulation Commission, pasado ang 152 na first time takers halis sa nasabing campus. Nasa 100% man ang passing rate kan Bicol University Pulangi sa kategorya kan 50 hanggang 99 examinees kung saan nakuha ni Ina Marie Torres ang ika-10 pwesto sa eksaminasyon na may rating na 90.60%. Nakuha man kan BU Tabaco ang pagiging top 3 performing school matapos na makakuha ni 98.85% na passing rate. Naghahanda na ang Coast Guard District Bicol sa papaharaning holiday season kung saan piglalaoman ang pagruso kan mga pasahero sa manlain-lain na pantalan sa Bicol Region. Sigon kay Coast Guard Bicol Commander Commodore Ivan Roldan, maigot ang saindang gigibuho na pagbabantay sa mga pantalan kan Tabaco City, pasiring sa Catanduanes, Matnog Port, pasiring sa Visayas, Piuduran, Masbate asin Pasakaw. Sinabi ni Roldan na mataltag sinda nin mga Passenger Assistance Center, katuwang ang Philippine Ports Authority, PNP, asin ang kada lokal na gobyerno. Iaktibar man ang mga sea marshals para maigot na mamonitor asin marikisisa ang mga kargamento para dai makalusot ang anuman na klase nin kontrabando sa rehiyon. Sa dagdag pang baretang lokal, sagod nungo niya na aldaw na sana, Nobyembre 29, ang pagsumitir ng aplikasyon para sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA Scholarship. Ini ang pinag-anunsyo kan OWA Bicol kung saan kwalipikado sa Education for Development Scholarship Program ang mga aki-utugang kan sarong aktibong OFW member. Day masobra sa 21 anyos, magraduar sa grade 12 mo na taon, may general weighted average na 80% asin makuanin kurso asin maeskwela sa mga universidad sa laugang Pilipinas. Ang mga makakuha kan nasabing scholarship makakaresibin ng 60,000 pesos na financial assistance kada taon. Mentas na para man sa Congressional Migrant Workers Scholarship Program, pwedeng mag-apply digdi ang mga agi kano FW na may daima lampas sa 2,400 US dollar na taon na income. May 80% na GWA o General Weighted Average, ma-enroll sa kursong konektado sa Science and Technology. Ang mga requirements na kaipuan iyo ang valid ID, kano FW asin estudyante, Form 137, Form 138, Certificate of Grades asin ang nasabing aplikasyon ang isusumitir sa pagikan ni scholarship.owa.gov.ph. Tinawanin kaugmahan kan mga personahes kan Tabaco City District Jail ang mga aki kan Person Deprived of Liberty o PDL na nasa loob kan sa indang pasilidad bilang pagselebrar kan Children's Month ngunya na Nobyembre. Pinanginota ni Acting Jail Warden Jail Chief Inspector Ralph Vincent Bubis ang sarong Family Day celebration kung sain sa paagi kan mga pakawat asin pagtaonin mga regalo, nagkaigwanin pagkakataon ang mga PDL na makaibahan an sa indang pamilya. Sigun kay Bubis, katuyuhan kaining mapakusog ang relasyon kan kada pamilya sa ibong kan mga rehas asin selda na nakapalibot sa mga PDL. Magatugang primerong parte po yan, gusto yung bareta, alas 12, mga bareta niya to sa lado lokal. Ang bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa siniba pa makalis labang po kayo.
Maugmang iprinipresentar ka Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpwesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. As in Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024. Live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DCGB. Always number one. Always at your service. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang ibang energy drink nagpopromisa nin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo arog kani. Bagong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Figaro,
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, pigbibilog na ni Senador Risa Ontiveros ang committee report na may kinaraman sa natatapos pa sa ng serye ng pagdangog sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sinabi ni Ontiveros na ipapahayag sa committee report ang mga legislative amendments as in proposals na gusto kaining isulong. Sigung kay Ontiveros kay ba digdian pagkapakusog ka mga sistema kontra abuso sa civil registration, immigration, money laundering, kandidatura sa eleksyon at national security. Ipinahayag ang senador na mantenido sa jurisdiksyon kang komite ang paghanap ni access kay Xi Zhejiang na pigkasabing espiya kan China. Kung mapatunayan na totoo ang mga impormasyon ni Xi, krusyal ini sa national security ka nasyon. Tiwala man sa Ontiveros na may papasar ang anti-Pogo bill sa Senado para matawanin ngipon ang Pogo ban na pig-anunsyo ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Siniguro man kaining babantayan ninda ang mga kasong isinangat kang gobyerno kontra kay Gu Huaping asin sa sayang mga kasabwat. Handang isumiter ka National Bureau of Investigation o NBI sa mga prosecutors kan Department of Justice o DOJ ang mga ebidensya kontra kay Vice President Sara Duterte. May kinaaraman ini sa patakot kan Vice Presidente kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ni NBI Director Jaime Santiago na magkakanigo na makaatinder sa saintang opisina ang Vice Presidente para maaraman ang sa iyang lado. Bako kan sigun sa iya na arog kan House of Representatives Committee on Good Government and Public Accountability na ipinag-oktaba ang pagdangog ninda sa paggastos kaini sa confidential funds. Enot man na sinabi ni Duterte na sa iyang ipaprioridad ang pagduman sa investigasyon kan House of Representatives kaysa sa investigasyon kan NBI. Ipasiguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na matatawan ni magkanigo asin sufisyenteng pondo ang mga high priority projects sa administrasyon sa masunod na taon. Sa nangyayaring pagtiripon sa Malacanang, nagkasundo sina Senate President Chis Escudero, House Speaker Martin Romualdez asin ang mga economic team kan Presidente na magtarabangan sa pagsulong ka mga darakulang proyekto para sa pagkapauswag ka nasyon. Kamautan man kaining maipautob ang mga nakapalaman sa irarom kan Philippine Development Plan.
partikular ang pagpapakusog kan food security, pagbuhay sa ekonomiya, asin pagpapaiwas kan akses sa infrastruktura, asin kalidad nin trabaho. Magirumduman na kan Martes, naaprobaran kan Senado ang saindang bersyon kan propestong 6.352 trillion pesos na 2025 national budget na target man na mapasar bilang ley bago matapos ang taon. Inanunsyo kan Department of Migrant Workers o DBM ang nakatalaan na pagkuha kan Japan nin 820,000 na mga obrero sa masunod na 5 taon. Sigon kay Migrant Workers Yusek Patricia Yvonne Kaunan, ang ginatos na ribong obrero na kukuhaon kan Japan i-deploy sa 5 sentro duman. Sinabi pa ni Kaunan na kaibahan man sa kukuhaon kan Japan ang Pinoy taxi drivers sa hampang kan sa indang pagpapakusog sa transport sector duman. Sa masunod na taon, magde-deploy man ang Pilipinas nin kadagdagan na Pinoy workers sa Slovenia asin Finland asin daing placement fee na kaipuhan bayadan. Sa piglansar kan DMW na Overseas Labor Market Forum kasuhapon, kinumpirmar man ni Yusek Kaunan ang pagkuakan Croatia sa masunod na taon nin Pinoy caregivers asin hotel workers sa hampang kan pagpakusog kan tourism industry kan nasabing nasyon. Maging ang Singapore, nakikipagkoordinar naman sinda para sa pag-hire nin kadagdagan na Pinoy workers. Mientras tanto, warang aram ang mga kongresista manungod sa pigsasabing text message ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na nagsasaway sa pagsumitir ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sigong kay Manila 3rd District Representative Joel Chua, nadakol ang importanteng bagay na pinagkakabisihan kan Kamara, kaya warasin ng panahon sa pag-urunan ang impeachment. Sinabi man ni Zambales Representative Jefferson Conghun na daing kasiguraduhan kung sa inhali ang nasabing text message, pero sa iyang piglinaw na gabos man may diretsyo na magsumitir kan impeachment asin day sinda ini o day maninda ini mapupugulan. Para man kay La Union Representative Paulo Ortega, dapat ngunang mabiripikar sa mga naglalakop na impormasyon. Siniguro man ni Ortega na maski pa anong klaseng mga impormasyon, mantinido sindang nakatutok sa saindang mga trabaho. Daing plano ang Department of Justice o DOJ. Nabansagan na terorista si Vice President Sara Duterte dahil sa naging pahayag niya kontra kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Piglinaw ni Justice Undersecretary Jessie Andres na pig-iimbestigaran sa naninda ang posibleng pagsuhay ni Duterte sa probisyon kan anti-terrorism law. Posibleng binayular ni Duterte ang ley. Kan sabihon niya na igwa siyang kinontrata para gadanon ang presidente asin nagkapirang kapamilya kaini kapag may nangyaring maraot sa iya. Pero bako gustong sabihon na pinag-aadala naman nindang ideklarar ini bilang terorista. Sigon kay Andres, nakapalaman sa probisyon kan ley na posibleng padusahan ang si isay man na imbuelto o may intensyon na gadanon ang kapwa-tawo para makapagpadara nin destabilasyon asin takot sa publiko. Dagdag pa kan opisyal na sarong test case ang kaso ni VP Sara para mapatunayan sa publiko na warang pigsasanto ang ley, tios man o politiko. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, maabot sa 15 katawo ang nagadaan, mantang 113 ang nawawara matapos ang nangyaring landslide sa eastern Uganda. Nagresulta ang nasabing landslide dahilan sa makusog na paguran na apektado sa Bulambuli District. Nasa 40 ang mga harong na nawasak asin inanod kan makusog na pagrasay kan daga. Igwang enot naman na nailigtas ang mga otoridad na 15 irido na katawo asin dinarana ang mga ini sa ospital. Nagpaabot man ng pagidumamay si Prime Minister Robina Nabanja sa mga kapamilya ka mga nagadan na biktima. Baretang Sports, dai pinaporma kan Magnolia Hotshots ang Blackwater Bossings sa score na 118-100 sa nagpapadagos na PBA Commissioner's Cup. Nagbida sa primerong pagana kan Hotshots ang import na si Ricardo Ratliff sa kawat na nagrehistro nin 30 points.
18 rebounds asin 5 assists sa kawat na ginibo sa Ninoy Aquino Stadium. Igwamanin 21 puntos si Maverick Ahans-Messi, mantang 15 puntos si Mark Baroka asin 13 points man si Zava Lucero. Daiman ni nangyari sa ibong kang o sa ginibong 42 points ni George Kings para sa Bossings. Ito sa satuyang bareta sa Siyensya at Teknolohiya, Geopress anapod sa sarong ekipahe na kayang maglinig o mag-purify ni naman na klase ng tubig halis sa manlain lugar sa halipot na oras. Ang mga eksperto halis sa Estados Unidos, sinigurong ang nasabing ekipahe nag-agi sa tamang proseso asin aprobado asin nakasunod sa United States Environmental Protection Agency's National Drinking Water Standards. Ang Geopress may kakayahan na halion asin gadanon na naman na klase nin virus arugan rotavirus, norovirus, hepatitis E. coli, salmonella, dysentery asin amoeba. Ang Geopress korting tumbler kung kaya very friendly ni sa mga nagta-travel. Ang Geopress pwedeng mabakal sa kantidad na $241. Nagpabida giraray ang sarong YouTube asin TikTok sensation na si Nick DiGiovanni matapos makapagrehistro nin panibagong Guinness World Record sa pagibunin pinakadakulang ice latte sa bilog na kinaban. Sa pagkikipagtabangan sa sarong sikat na coffee and donut chain, ginibo ni Nick ang inumon na uminabot sa 1,044.92 liters nin kape. Sa sobrang kadakulaan kaini, kaya kaining mapano ang 7 bathtub. Ipinahiling ang higanteng kape sa Canton, Massachusetts gamit ang 1,200 pounds kan yelo, 3,200 shots nin espresso asin 100 galon nin gatas. Sa laog nin 24 oras, pinagtarabangan ining timplahon nin 20 katawo. Nobyembre 29, Canton, 1892 o 1892, kanamundag sa Taal, Batangas, si Maria Orosa E. Ilagan, sarong pamusong Filipino food technologist, pharmaceutical chemist, humanitarian asin may kakonsiderar na war hero. Nakuha niya ang master's degree sa pharmaceutical chemistry, food chemistry sa University of Washington taon 1922. Kan siya magbalik sa Pilipinas asin nagturo sa Centro Escolar University. Nagbalik sa Philippine Bureau of Science Food Preservation Division. Naimbento niya ang palayok oven na nagtataong oportunidad sa mga tao na makagibo ng mga recipes halis sa lokal na produkto arog kan balingoy, batag asin niyog. Kan mangyari ang World War II, kan naimbento niya ang banana ketchup asin naging paboritong condiment asin cooking ingredient sa archipelago. Siya pala yun. Mga tugang yan na pang kabilugan kasatuyang alas 12 mga bareta. Kini pa nasing kinalap sa DCGB News base na nakalista 6 oras. Sa pangaran po kasatuyang nakatuwang sa pagsurat kan mga bareta, Angel Mostaza, yaon man sa newsroom sina Jenny Machubuleran asin Mary Joy Jaresco. Laro technical katuwang tapo dyan si June Napolis, yaon man sa DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez. Hello kay Kuya King Rinaldo listening and watching from Bangkiruan. Siring man si Romel Yabres watching from Barangay Ilawod, Daraga. Blessed Friday daw po and more power to your program and radio station. Siring man kay Gerald Aranya na kantabay. Sa gabos po nag-tune in sa 729 kHz sa pintan kan sila mga radyo na nakantabay sa DCGB News online Facebook page sa emang kamo sa mundo asin sa DCGB YouTube channel siring man sa DCGB Live app. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Daing Iba. Thank you for keeping us company. Happy weekend po. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Antabayan ng giraray sa aga.